Shalom. Hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa mulai parminggo tahun tapahohom martang yang mahita di bagas rohat tabe. Amen. Tapuji Tuhan hatta maret dehita san bukede nomor 55 ayat sada tolu dohot ayat 4.
Mari hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondu perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Tungna arga situtudo asini roham ale debata, jadi marhapurusat tulingkoman ni habongmu doaka anak ni jolma, adi labung mido mual hanguluan, di bagasan hati uron mido widahami hati uron. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para serohana semurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tuha sangapon, say parohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsiaon nature, asa totong makirim dihaheon dohot hasangapon sugut silehonon mutuakan naporsia diho. Amen. Kudul mamu. Tapuji Tuhata, merede hitasan buku ede nomor 20 ayat 2 dohot ayat 5. Patik ni debata di minggu Paskah paduahon, imana tersurat di Matius 20 lalu ayat 10 sia. Laho mahamu, podehamu masalhut bangso, didihamu manasida tu bagasan kuarne ama, anak dohoton di porbadia. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na uparto pati mi. Amen. Tapuji Tuhata, mari TED nomor 94 ayat 2 dohot ayat 2.
tanda godangi, martang yang mahita. Ali Tuhan debata, nabadia jalan nabonar, parasi jala partalop ni roha, jalan nabasar doho. Semar pangulahi maroham midahami, dibaheni sesa masude dosa nami, dangarong nahu pangasahok kami, dukon ni asin ni roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahu pangasahok kami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-bagan debata taringa tu hasesani dosa. Adong do dihita si tuani malim nasongoni nahudul du siamun ni habangsani hatongamon di banua gijang dibaheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujungna akan nasadok rotu debata marhite-hite ibana namangulu do ibana totong asa ditanghon nasida hasangapon madi debata na di gijang. Amen. Tapuji Tuhata, mared dehita sian buku de nomor 20 ayat 4. Epistel di Minggu Pasca paduahon sadarion iman tersurat di Job 10 ayat 25 1 ayat 27 tajahama marsikat soring ay takas do huboto mangulu do si panguluau dala ibana perpudi jongjong di atas orbuk ia dung malake huli-kulikon jala malua aus yang sibukon ida hukuma debata au sadiri matutu mernida ibana gabi hatuauku apala matakon mernida ibana jala dada anggos siliban pola tung sudah piauku dibahen sihol ni rohaku di bagasan ido sahatna mertua doakan atau mangion hatan debata jalan no piopsa. Amen. Tapuji Tuhata mered dehita sian buku de nomor 635 ayat 1 dot ayat 3.
masotai sonan ni hatidakon ni dong atas sapor seau di sadok portibion rap mai tamadok au porsea di debat Jehovah ido ama parbuku na suatu dosan na tu palangit dohot tano au porsea di Jesus Kristus anak di debat Jehovah na sasadai iman na tinubuhan si Maria na gabi-gabian santon de porbadia ando orang suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman silatus nama tetarpajal libana di hau benar silang na tua tu banuturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundur tu siamun di debat Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak suku tu tanaon manghumi halak na mangul dohot na mate au porsea di ton porbadia jala dong sada huria na badia huria atau panala Kristen akan na badia dohot desa sani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu suku daging halak nong mate dohot yang uluan na surah sudah amin kudul mamu sosok-sosok dihita di patu pahuriata do padidion nabadia di sadarion di minggu di hari pasca paduahon tu walu halak poso-poso songoni mas sosok-sosok tapasahak ma pelata na muli mared dehita Damai dan batana sumurung siang saluhut naroha ima mengaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Saluh damang dainang turian itu harta nah hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Paskah Madhita.
Dihita HKBP dohot nama pardomuan tu nasahorong dohot huriata parningotan hari besar di agama Kristen saya tapes tahun dua hari padudut. Adong matulu perayaan besar di agama ta parjulu sadarion ta pestahun mamuse jari paduahon hahiu di Tuhan Yesus bungi di hari hasa sahur nitur di Parbadia hari turunnya Roh Kudus dohot napatuluhon di hari hasusorang ni Yesus Kristus di hari-hari Natal. Jadi adong tulu hari besar di kekristenan yang selalu kita rayakan 2 kali berturut-turut. Alanya manginang melotumpe di hari paduahonon di akhir ni Yesus tunga palauti lohita sasitongna dangapala na mangan lui isedo nahurang di sini. Holani do tutu alahita do nama jalo hatuauni marhite hayu ni Yesus sasitongna sudedo halak Kristen secara khusus suriata di HKBP Sentosau. Isibe pabelgahon hari raya anggodak kita. Itu nang donon nam. Hidup bahen melotung di patupa paduahun merayakan hari hiunun laus di padung tu akka nama buat danak tu padiliun nabadia sada dalam may dihuriata ang diat asalam tumorot niyan akka kita nama mestahun ari hiunun ido sasitongna nakpi anong do masukan manang pangiduan badi hari minggu man yan amang di patupa nina nauli disudiak ka ari Holani itu tu ala tapahobbar tu ari raya besar ni ugamot ta nang manyang sudi parsidoko ido na dihirim ni huriata anak pesonya manginang dang mangurui semangat ta dang mangurui las ni rohatta nang pea palautik kita ro merayakan ari kebangkitan Kristus saat Arion alani jamita manang hatani debata laho pa husor-husoro ni rohatta huhut mangguhilas ni rohatta di hahiun ni Tuhan Yesus natarayahon di bagasan ari paduahonon hujahama sian ulaun ni apostel biddu tolu ayat 24 rodi ayat 26 takasma tapahutihut di bagasan rohatta songonon ma didok alai nasa panurirang akan namanurirangi mamukasian si Samuel rodiaka nasian pudinai aka ariodo di baritahon nasida hamudo anak niak kapanurirangi jala partohap di padan nabinahin ni debata tuaka amatai uju nani dokna itu si Abraham dapotan pasu-pasu ma saluhut akabangso ni tanoon marhite sian pinoparmi jumolodo siak kamu dipahihi debata naposonai disuruh doi bana mamasu-masu hamu akan namulak sian hajahatom munabe ido yanggo sahatna donga saha porsiaun hurian ni Tuhan Yesus Kristus Paskah manang hari kebangkitan Kristus ima paulakon gugutta semangatta asa di hari Paskah taingot Yesus naung manaluhon na hinabiaran ni jolma yang terakhir ditakuti oleh manusia adalah kematian. Satu sonari gudang dujol memabiar mate. Hidup bahen Paskah mengingatkan kita bahwa Yesus yang bangkit sudah mengalahkan yang ditakuti oleh manusia. Itulah kematian. Asa molo disukun tuhita ahado makna ni kebangkitan manang arihayon ni Yesus ta rayahon. Dia ma unokna
apa yang menjadi inti bagi kita sebagai orang Kristen yang hidup di era digitalisasion, taringot Tuhan ni Kristus. Parjolo ikut terang di dawata manginang bahwa kebangkitan Kristus yang kita rayakan ini adalah menyatakan bahwa kebenaran itu terjadi. Bahwa peristiwa itu terjadi, bukan kebohongan, bukan akal-akalan, tetapi jelas terjadi. Artinya pembuktian bahwa Yesus benar-benar bangkit dari kematian. Taingok may dia ka naung pinasaha ni Jesus. Mulu tabereng dia ka naupat Injil, Matius, Markus, dan Lukas dan Yohanes. Secara khusus di Injil Lukas di bidu 24 ayat 6 rodi pitu. Hujaha madihita sian hata Indonesia di dok, ia tidak ada di sini. Ia telah bangkit. Ia ingatlah apa yang dikatakannya kepada kamu saat di Galilea, yaitu bahwa anak manusia harus diserahkan ke tangan orang-orang berdosa dan disalibkan dan akan bangkit pada hari yang ketiga. Itu suatu pembuktian bahwa Yesus disalib, mati, dan pada hari yang ketiga dia bangkit. Paduahon nakadongan sa porseaon hari hayon ni Tuhan Yesus mengalahkan manaluhon sorop ni hamatean, sorop ni sibolis, sorop ni dosa. Asa hamatean ni dipamate muse. Istilah na donga sa porsiaon, boido rupani tapamate ulok. Sa sitong nangamate be, alias harumate. Di yahama, digiling-giling. Kebangkitan Kristus menggambarkan seperti itu. Asa nang mate do sorok nain, nang mate do. Jadi ikon rodo Yesus tu si asa haru bulus dangadong besorok ni hamatean. Tentu pemahamanon asa lam takas do taida bahwa Yesus yang adalah anak Allah, oleh dia kuasa dosa iblis dan kematian so naudok nakinani musuh terakhir umat manusia yaitu maut telah dikalahkan. Hidup bahen, hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Tentu suaraun kalimat ini mengingatkan kita bahwa di dalam kita kematian tidak berkuasa. Sekalipun tubuh ini akan kembali kepada tanah, artinya melewati kematian, tetapi tidak selamanya lagi dalam kematian. Hidup bahen di bagasan hayun Yesus adong pengharapan bahwa tidak selamanya manusia dalam kematian. Molota pamanat dia kaugamu-ugamu. Lumobi diugamu ni hita batak na jului. Molomate jolmah ba hosana gabi alugu. Badan naon gabetano. Tordina gabi bigu. Ido tong pemahaman halak batak. Ala di bagasan Yesus manusia secara totalitas telah diselamatkan. Hidup bahen di ari harorona na padua halihon kebangkitan dari semua yang meninggal. Totudang tubuh ne baru be, dang tubuh na lelengi be, alai tubuh manang badan ya yang dibangkitkan oleh Allah. Gabe tubuh ne baru. Jala ido
Naniula ni Yesus sahat Tuhan mateani. Bahwa tubuhnya yang tadinya manusia, ya, setelah kebangkitannya tubuh itu menjadi tubuh yang baru. Dia tidak lagi dibatasi, sekalipun sebenarnya dia Allah. Alai tagan so hehe do peibana. Sarupa dohot tubuh tahun dihajol mauna ditanam. Alai hobar tuhagugoon ni debata. Nah di bagasan ibana bahwa kematian itu tidak bisa mengikat manang manahan Yesus di tanomani. Hehe do ibana. Idu bahen tarsonggok doa kasisian nai. Namardalan nasida tu Galilea ngasih be Yesus parjulu mendahului mereka. Bahkan saat berjalan ke Emmaus adong piga sisean namardalan nasida makatahatai tarimot tu namasa di penyalipan ni Yesus. Dak sadar nasida rapdo nasida do Yesus namardalan. Artinya tubuh Yesus tidak lagi diikat oleh waktu, oleh manusia biasa. Tapi dia bisa dimanapun. Jala ido nama makuling hita sadarion bahwa oleh kebangkitan Yesus dari kematian mengingatkan kita bahwa tubuh kita ini juga nanti akan dibangkitkan. Bukan seperti tubuh di masa manusia hidup kita. Naguk akka dosa dohot akka hamaulun. Tapi ketika Yesus datang kedua kalinya, maka kita akan menerima kehidupan yang kekal. Amin. Nah patuluhon marhiti hayon ni Tuhan Yesus Kristus. Dipaingok dohita supaya memberitakan pelayanan yang terus. Jadi dang Golgota pasohon pemberitaan tentang mujizat, tentang kerajaan Allah yang dikerjakan Yesus. Dan Golgota alai hayonai membuktikan, meneruskan asa sudi akan madohoti mangihut tonibana na porseya di Yesus ambil bagian melakukan pelayanan. Iman yang diguaran marbarita nauli dalam semua kehidupan apapun profesinya. Alanido kadamang dainang marhite jamita sadarion bahwa kebangkitan Kristus membangkitkan hamba-hambanya. Songon topik mingguta sadarion asa dibata pahehehon naposona. Allah membangkitkan hambanya. Jami tahun nakinin sebagian penggalan dari khotbah Petrus di hari turunnya Roh Kudus. Dia mengkhotbahkan dari zaman panurirang dari Samuel hingga sekarang. Semua berbicara tentang kemahakuasaan Allah, tentang kerajaan Allah, tentang kebangkitan kerajaan Allah. Sudedo berbicara terutama tentang bagaimana manusia diselamatkan oleh Allah. Jadi dau adorang seorang Yesus adorak di tahun ibana si tahun sahat Tuhan matean nang Tuhan. Sebenarnya para nabi panurirang telah membicarakan tentang Yesus. Olan itu tu dihita halak Kristen martudu-tudu dosudi namasa di perjanjian lama sahatu perjanjian baru dan tarsirang hitai. Itu sebabnya perjanjian lama janji Allah digenapi dalam perjanjian baru. Jelasudi natin naunahun
nani warihon, nani baritahonnya kapanurirang di padan narobii telah digenapi oleh Yesus Kristus. Jala laus tergenapi memusi tuakana prosea. Didok nak kini diturpukon asa jumolo de 26. Jumolo do dihamu dipahehe de batana posonai. Disuruh doi bana mamasu-masu hamu akan namulak sian hajahatamu nabi. Dari dulu rencana Allah telah merencanakan bahwa olehnya dia memilih hamba-hambanya. Kalau tengok sejarah-sejarah Israel, dipilih debatado si Daud, gabe partugi. Sebelumnya Allah memilih Abraham, Allah memilih Musa, Allah memilih Samuel, Allah memilih Yesaya, Yeremia, Yehezkiel, Amos dan lain sebagainya. Semuanya itu adalah rencana Allah untuk tujuan supaya dunia ini, supaya umatnya diberkati. Hingga zaman Yesus, Allah sendiri turun dan menjadi manusia. Dialah Yesus. Dan itu telah diwartakan oleh para nabi. Mesias yang lahir. Bahkan Mesias yang menderita. Kata Nabi Yesaya. Alanido kamanginang tidak hanya muncul di tengah perjalanan sejarah, tapi dari dulu hingga zaman Yesus menggenapi semuanya. Sekarang kepada hamba-hambanya. Petrus sahalak sangat solhot, yang sangat dekat dengan Yesus. Dengan kebangkitannya, sebenarnya sian hajol maun maila dosi Petrus. Aladak prosia ibana di Yesus. Alai dung hehi Yesus binari tahunnya kaparupuani merlujung maibana tu kuburani. Dibereng ma nunga tutu dangadong bedisi bakken Yesus. Alai satu sisi masih ada keraguan. Dungpe disuruh lau mahamutu Galilea. Disima ibana pajupang takas doh Yesus. Idu bahen secara naluri yang tadinya dia mengkhianati manang macuadahu Yesus teluhali sebelum ayam berkokok. Dia mengingat semuanya itu. Tapi ketika Yesus mendatanginya dalam kebangkitan itu, maka teguhlah imannya. Marlas ni roha maibana, margogo maibana, dan mabiar beibana. Alai berani melanjutkan pelayanan Yesus. Ido bahen disuruh maibana. Dang bepajala deke alai gabe penjala manusia. Itulah khotbahnya hari ini. Adorak so marjamita ibana nunga adong di pamalum ibana napakpang. Terheran-heranlah manusia. Terheran-heranlah kajolma pada saat ini. Melutajaha sebelumnya fokus ni jolma holat tu ibana do. Sebab tidak ada lagi mujizat yang terjadi. Tetapi oleh Petrus dengan kuasa Allah dia menyembuhkan orang yang tidak bisa berjalan menjadi bisa berjalan. Namun di sanalah Petrus memakai situasi memberitakan bahwa kekuasaan itu, bahwa kekuatan itu, bahwa mujizat itu bukan berasal dari dirinya, tapi berasal dari Yesus Kristus yang telah bangkit itu. Jala idora nanaing dohonon nami marhite turpuk jamita sadarion. Kebangkitan oleh hamba-hambanya. Kebangkitan gereja. Kebangkitan orang percaya.
meneruskan apa yang sudah dikerjakan oleh Yesus selama dia di dunia ini. Alani donga saha porseaun marhite jami tau tutu hitape dipahehe do. Sian ragam ni aka persoalan ni ngoluta. Sian ragam ni persoalan ni portibion. Asa taida dengan mata rohani, dengan mata iman, bahwa Yesus yang bangkit 2000 tahun yang silam itu berkuasa hingga zaman sekarang. Amin. Hidup bahin, gereja terus memberitakan kita telah menang. Kita adalah orang-orang yang diselamatkan. Orang itu tuh dengan berbagai upaya gereja harus melaksanakan penginjilan itu dengan metode-metodenya. Lumobi dihita Huria Kristen Batak Protestan. Salah satu jalan menuju keselamatan ikodo tonahonota tuak kagelengta bahwa Yesus ido si palua. Lausido nagabe situhun yaka amatai nata naro mabuan danak tupad di dion. Artinya itulah pesan Tuhan Yesus. Hamudo laho mengajar honi tugeleng muna. Nakpe poso-poso do penasida nuaing. Alai roh Tuhan akan berbicara kepada roh mereka. Ala ulu hamu mabuan nasida tupad di dion. Memang ada banyak gereja yang mengajarkan bahwa anak-anak belum tahu tentang itu semua. Hidup bahet di gereja na asing dung dewasa biasa tardidi. Melohita daun. Ala didok si Markus do. Unang orai hamuda dana kiro tuau. Luas samu marona sida. Ada dana kipe di pasu-pasu de batado. Sekalipun mereka tidak mengerti. Tetapi roh Tuhan ada pada mereka. Hidup bahin adu rakso manaik Yesus tu banua gijang. Disuruh dua kasisian nai. Lau mahamu. Baritahu kamu ma. Barita nauli. Didihamu mana sida. Tu bagasan guarni di bata ama. Anak. Dotor di parbadia. Ido ulau tak. Bahkan saat mereka dalam kandungan pun. Mereka harus diberitakan tentang Injil. Dubah ni komar minggu do natoras. Ikomar tangiang do. Daku botok kay nata saat mengandung anak komunaun. Makatay do hamu tunasida. Pastikan. Ay si pata mangalujak do nasida di si burtiam munay. Si pata luja do hamu mabuah-buah ni. Ido kan? Alaya hame do kamu sabar hoda. Mulumanga pe hamu ikut tuluhali manang bukan tuluhali. 2 porsi. Saya ada di hamu, saya ada di ibana. Ido kan? Artinya sejak dia pun dalam kandungan tentang kebaikan itu sudah diajarkan. Hidup baik saat kita membawa kepada pembaptisan, kita ingat apa yang menjadi tugas kita. Unang atong dokter didian non dakya berohamu tugarija. Jojo dosongoni. Duk selesai dakya be. Duk penno lau balgamu se lau malua baru pe. Unang manyan. Alai teruslah. Ala memang sadarion. Pengakuan. Ni haproseaun taringot tu Yesus nang hehe. Napaduaho kita siya dosa hamatiani. Makokopita. Asa dapotan hangulo siniling na hamudo tunasida. Makana hati dako kamu majo haproseaut tai. Idon non sukut tu hamuna. Tui sedoi. Tu geleng munai. Alai hadua dung balga menginjak remaja manasida.
suruh muna manasida marguru malua. Iboto nasida mahatani debata. Diboto nasida matentang padidion na jinalo nasida tikimet-met. Diboto nasida maisi do Jesus si paluay. Lukoni di hati dakon nasida mahaporsiaon na. Di jolo ni debata. Dia do pamuna songon natoras. Ido bahit terus berdoa. Karena semua orang tua pasti bercita-cita anaknya bertumbuh secara sehat jasmani, sehat dan rohani. Amin. Unang do rupani sehat do jasmanina, uli, bagak, tampan, alai rohani dak sehat. Untuk apa? Iko saur di dakamang. Baik kamu nutrisi na denggat tu nasida. Asa cerdas. Asa ias kulitna. Ay bersaing dun waeng halak Batak, suku-suku na asing. Baru-baru ini di Sumatera Utara, perwakilan putri Indonesia dari Sumatera Utara beruna 70. Adong marga sunak malileson beruna 70 tahun ini. Bisa saja dari Samarinda. Kayak halak Batak perwakilan putri Indonesia. Bisa saja. Karena apa? Semua kita bersaing. HKBP harus menanamkan song-songon tua karuasna. Nang holan aka hal-hal nasodinggan taulahun. Alai na positif ma. Lumubi mulai saunari tua kagelek tahun. Ala tutu sehat ma rohanina. Ala memang beruna 70 maka tidakon sejak kecil. Omakku do bapakku diajari doau marsekolah minggu ina. Bahkan pelayan musik doau di gereja ina ibana. Luar biasa. Itu kan suatu kesaksian. Au songoni masudian non aka gelek tahun. Lam diboto ma ahado tanggung jawab na sebagai orang Kristen. Amanginang gudang do catatan di hita halak Batak tarimutu pargelengon. Yang terus ido bahen edeni nahum situ morang do tahe. Hugo pe macari arian nang budari lau pasikolahung geleki. Bersemangat. Allah memang kita orang Batak tidak mau ketinggalan dalam hal apapun. Terus hidup baik di dia pe Portibion halak Batak kadong lo. Satu Amerika, satu Eropa. Gudang halak Batak mengarato. Salah satu bangsa yang diciptakan Tuhan itulah kita. Kebangkitan Kristus yang menjadikan itu. Ala buah, haroroni berita naudi itu tanah Batak. Ido mabahin halak Batak terbuka. Dak songon najeluibe dipikiri. Hadatuun kesaktian. Dan ibe. Bersyukurlah kita orang Batak. Dengan Injil yang diberitakan oleh Nomensen. Maka orang Batak terbuka. Nang pehaci ngulu di hitaan. Di Samosir, di Silidung, di Siborong-borong, tuhil-tuhil do tano ina. Alai marhite hati tonido. Kondisi dan keadaan itu yang menjadikan kita berangkat marsikola maun nang pehaci di tahun. Saya percaya itulah juga kita alami di Samarinda ini. Rana pinaborhaknya kaili do hamuak kamanginang na juli rotuson. Na pinaborhaknya ketangiang. Na pinaborhaknya keadaan yang sangat sulit. Tapi berusaha untuk maju. Sekalipun kita sendiri yang menyekolahkan kita. Kuliah apapun yang terjadi. Ternyata Tuhan memberkati kita. Mengarahkan kita. Apapun. Hidup bahen sian hayon di Tuhan Yesus. Terus mai menyemangati kita. Karena
Kebangkitan Kristus memberi pengharapan. Dan adong tertutup dalan, terbuka bagi orang yang percaya. Ido bahen sadarion ditiktion, jamita ni si Petruson, gabi taruli mahita bahwa pemenuhan janji Allah. Janji Allah di hata bibeltai. Ai torok dudisi, bagas dudisi, gudang dudisi, padan ni debata. Nang terpenuhi mai tuhita. Terutama janji Tuhan bahwa Dia tidak ingin orang-orang yang ditebusnya hidup dalam kemiskinan, hidup dalam kemelaratan. Alai mangulu di bagasan habuion, cerdas hatinya, spiritualnya, cerdas nang imannya, bahkan cerdas nang parbinotoanna. Saya taruli mahita hinurhoni hayin ni Tuhan Yesus. Gabe juppa hita hinaguk ni hata ni debata di bagasak kita ganup. Amin. Ali Tuhan pinuji maguarmu di ari paduahon hupes tahok kami hayon ni Tuhan Yesus. Mangguhi las ni rohan nami, mangguhi semangat nami, madalani ngulu siapari. Naguk akatan tangan hamaulon di portibion. Ali Yesus Kristus gabe patron si tiruon nami, jala si ihut tonon nami, laho manalpuho nakka perdalanan ningulu nami di portibion. Pamonang mahami, songok kuali Tuhan Yesus, naung monang maralohon hamatiani. Pasu-pasu mahami, rodi sudiak ka nahusak kapihami, ditongani keluarga, ditongani ulaun, ditongani huria, marsangak mahu. Sadarion akan atoras nama buah nak kaya nak konna tupad didion na badia. Gohi manasida di bagasan hatam parbisuhi gabiak ka natoras na marbisuk laho mangajarhon hatam tuak kaya nak konna sida. Tarpasu-pasu maya nak konna sida magudang di par dagingon lumubinang di partodion. Mamora manasida di hatam jala saut akka naung pinatikommu tungulu nasida nang tungulu niak kaya nakon nasida. Asiroham sesa madusan nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kita nomor 634 ayat 1 laus papasaha ma piliata 2A. Jesus
Debata tu ulaun padidion nabadia taparadema edeta nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2 di ayat 2 non jongjong mahamu kanatoras na mabuan yang nakon na tu padidion nabadia. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di Banua Gijang. Asiroham topot mahami na pungudison. Narodo hami tujulom mabuan na kadadanakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakkonmu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan subut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamuak kadongan na mabuan dadanakon sididihonoton. Tangiho kamu ma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangise na prosea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso prosea hona uhum subut. Tangiho kamu madohot hatani debatana tersurat di Panggilum ni si Markus. Adong makan mabuat dana tu Tuhan Yesus asa dijamah. Ala dipicang akasisian namai nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus sogo marohana di dokma. Loasamu makadak dana kirotu au unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo na hudokon tu hamu. Manangise pe anggo so songo dana kibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danaki dia peho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati daku kamu majolo hapor siau tai sada dua tulu. Au porsea
Atong alusihamu mahata nahus kutonon parjulu dipangidohamu nuaing didion danakon tu bagasan ni nahinaha porsyamuna alusihamu ma dipangido rohanami beha nauludohamu mamudaya nakkomunaun asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusna nauludohami nauludohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruan ni huria protestan asaga beruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna nauludohami atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai hudul mahamu Roma sasa keluarga di jolo. Laos mangyuk man no dipudi soda, jong-jong dipudi nasida. Adelia Gracela. Ale Adelia Gracela Taruli Pasaribu. Udi di mahu tu bagasan goarni debata ama. Doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goarni todi parbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo bungotmon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling-lilingna. Amin. Ali John Howers Abdiel Simangunsong. Udi di maho tu bagasan goarni di Batakam. Doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajaonna rodi saliling-liling. Amin. Ali Kesia Samanta Hasibuan. Udi di maho tu bagasan goarni di bata ama. Doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habongot mon tu bagasan harajaonna rodi saliling-liling. Ali El Nathan Fernando Panggabian. Hudi di maho tu bagasan goarni di bata ama. Doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan de bata maho di habongot mon tu bagasan rajauna rodi saliling-lilingna. Amin.
Ali Alvan Jairo Aritona. Budi di mahu tu bagasan guarni di bata ama. Doh tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni todi parbadia. Sai diramuti Tuhan de bata mahu dia bongok mon tu bagasan harajauna rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Devan Darian Calvin Huta Barat. Kudi di mahu tu bagasan guarni de bata ama. Doh tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni todi parbadia. Sai diramuti Tuhan de bata mahu di habongot mon tu bagasan harajauna rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Elisefa Paulina Sitinjak. Kudi di mahu tu bagasan guarni de bata ama. Doh tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni todi parbadia. Sai diramuti Tuhan de bata mahu di habongot mon tu bagasan harajauna rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Lues Ardiansa Nainggolan. Di mahu tu bagasan guarni di bata ama. Doh tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guarni todi parbadia. Sai diramuti Tuhan de bata mahu di habongot mon tu bagasan harajauna rodi saliling-lilingna. Amin. Jongjong mahang senatoras. Anaknya mana? Anaknya mana? Martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akadak danakon tuho. Jala di jakon hodo nasida gabi anakonmu. Marhite hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan nasaliling na. Asi maroham dohot diakan natoras nidak danakon. Saya pargugoy jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho asarap nasida taruli dia kaartani harajaonmu. Amin. Marid de mahita lausrim mahita jongjong saluhutna.
silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Ubasa tami masian nan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa uparhasiang hami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo di tongato nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad da hami gudang silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hamis sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho dari pasaur hon madamena tutoding.